jaanipäevaks kõrgeks kasvab rohim. Rinnus saadik kiigub kaste heim. Ütle, kus ma rada teha toin, igal pool on noore õitseb heim. Ütle, kus ma rada teha toin, igal pool on noore õitseb heim. Jaani õhtul südatakse tuled, tantsuklatsil tallatakse heim. Sihikorralikult tõsta üle pea ja löö tugevasti, üks pauk vaatama, kes sa saad pihta. Kes tahab, võib naela hoida. Tubli! Ja üles on üks löök ja täiesti jõust. Tubli, mööda! Järgmine! Vaata, pihta saab tema aplausi! Väga tubli! Ei, mitte rakku. Ei, kõik ei pea rakku panema. No. Karu elab loomaaias, patsakas ja muidumaias. Jaani kõmmit aina on. Pom, pom, pom. Metsas karu poole näha, metsas on tal külm ja maha. Jaani mütab aina, müta, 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 müta. Loomaaeda tahan ma, karu väissu tuduma. Kahekesi sööks ja kommi päeva lööks. Tule, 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 saab. Nüüd looma aeda ühes minuga. Egas keegi kardab karu. Karu mitme mehe on. Jõudu jaksu üle aru. Kui olid kaugel, helises ja pöödid viis. Aga kui laevale jõudsin, vaikis ja kaduskid siis. Miks vahest põgenevad kaunimad unenäod, kui õnn pole kohal veel? Miks vahest põgenevad kaunimad unenäod, just teiste poolel veel? Sugi polnud nimen, ninge kaunenäos polnud sind enam ka. Kuid enda jooks veel kod sinu mõtle siin elavaks ma ennast unustavalt Arvi. Filmib läbi terve öö, väsimust ei tunne Arvi. Ta ei maga, ei söö, ta ei maga, ei söö. Väga trendi teadlik näib. Mini pükstele on truu, teisi päeval trennis käib. Ta keha täiuslik ja aasta ringsel pruun. Ja kui tantsib kaunis Arvi, teda vaatab terve saal. Kõigi lemmik on see Arvi, nii linnas kui maali. Kus loojangus päev, päikse soojusest rauge. Möödus väljade laul, igi vana ja kauge. Küll sõna tasa, silmist tugesid soovi. Oleks naljaga siis, mulle kinkisid roosid. Roosida, roosi, leki punased roosid. Väike paistab, tuul on soe, linna meelitus ei loe, maale lendad üks, kaks, kolm. Seal, kus jõgi voolab veel puhas sinisinine, sinna lendad üks, kaks, kolm. Oh, kaunis päev, oh, kaunis pühapäev, see on vaid meie pühapäev. Oh, kaunis päev, oh, kaunis pühapäev, see on vaid meie pühapäev. Ja läheb edasi, ruttu, ruttu, ruttu. Neli, tubli, teeme
aplausi lastele. Nii. Ja aeg läks. Aeg läks. Üks on kirjas. Üks üleastumine loeb ka. Nii, üks, kaks, kolm, neli, üheks sekundit, kümme. Ja aeg läks käima nüüd. Väga hea. Aeg jookseb. Üks sekund. Aleksile paneme ühe sekundi otsa, sest sa tõstsid vanem ülesse. Reelika tegi rekordi. Teeme aplausi. Ära sega. 32 sekundit. Reelika või üleval. Tõstad kätele, ma panen aja käima. Ja kerda vaisteb. Aplaus! Väga ilus! 17 tubli aina. 18 rekord. 19. 37. Ja minut 38. Teeme aplausi Sergeile. Kolmas vise. 0. Neljas vise. Vaadake palli ülevalt alla. Mul on üks pruut, ei ole suur, on täpselt paras läpits, kui tal peas on luul ja luul on suur, mu peale aina kläpid. Miks ma olin siin või olin seal, mul kõige kohta pärib ja ei rahu saa, ei lõpeta. See seest mul hinge närib. Kellegi sa siin jääb, kellegi sa seal jääb, kellegi sa siin jääb, kellegi sa seal, kellegi sa siin jääb, kellegi sa seal. Just praegu avaneski puusik seib, taas palju erinevaid laule sees. Kui täna meeles mõlgub üks vana laul, see on me kulda ja rock and roll. Ei taha. Taas rock and rollin laulab vana ja noor. Ja kui sa küsiksid, mis meeldib mul nüüd, siis vastan küllab, see on rock and roll. Kulda ja rock and roll, see sama rütm on ikka olnud hoos. Ja mööduv aasta kümneid paljugi veel, jääb nooreks kulda. Kui on suve aeg, päike meelitab meid, pilved puhtad kõik, tahaks arvata neid, tuleb mõnusil, juba varakult siis mere randa lähed. Veidi ringi käid, kuni päevitunud tütar lassa näed. Kui on ilusta, hoiad pilguna pean, kui ei meelida, leiad teisegi sean, sest on suve aeg, millas südameski lahedam on kõik. Ja kus näki neid, ära põluda siis minutiga võib. Suvi, meeletu suvi, lõputult pikk on päev. Hommikus saadik juba reipas oos, silmis alles ähmane pilt. Muret pole miskit ja puudub hoon, peas juba väikene kilt, see on eriline kaavakas, kes linna vahel kaaverdab, laamendab ja laaverdab. Eriline kaavakas, tütar lapsi tülitab ja külge lööb, ette panekuid teeb. Mürgeldab ja lällab ja lärmi lööb, kõrvale end hoiada ees, see on eriline. On armeil möödunud ja ees on lahkumine, kas tõesti loodad sa, et õnn on igavene? Las meeldi mälestus, meil möödunud päevist jääb, sest lahkuda ju saab, kas sõpradena armas, see pärast naerata nüüd jälle saab. Nagu eile armas, pisara
on üksindus ja südames igatsus, siis mõõdub õnne meenuta, naerata, naerata. Kui vahel tunned sa end veidi üksikuna, siis tea, et mõõdub see. Ja teie najal vaid seisa, see teil või tsirkus koos. Ma hoolsad raamatuid täida, areeni albi roos. Kui ta on peatud lõni, tallena siin, kui ta on kõik on ka juh, minema viin, kui ta on nöörin mõõda. Rahva kunstnik käib, kui ta on peatub lõmi, tallena siin, kui ta on kõik on kaju, minema viin, kui ta on nöövi mööda. Rahva kunstnik käib, ma oma andeid ei peida, siin olen võimas maag. Tõlt süda üle tule peale tuu, ja tõuseb enne veel kui kireb kuu. Maast üles ja kinni püksin lukk. Tal lõlal kang ja teises käes on sang ja sanga otsas rippu võlle pang. Atta rõõm, ta jälgi teisel raielang. Ta oli puhas nagu valge leht, nii enne kui ka nüüd. Ta lõkka meeldi, need on pesue, ei tunne hingelda süüd. Ta on maja taga kõrged metsad hukkad, kus jookseb lähti viin. Ta juunis mõõla, et on hukkas see ilm, siis koiti selgusegi. Torkas südant nagu saab liiga, kokku juhtusin ma naabriga, usun ma ei saanud eksida, kallal tall on anoreksia. Kivist varem laikis kangem mees, kärseid järgi lendas parvedes. Söömata ei jäänud ükski söö, pinges lendu tõusis püksin nöö. Sa võid ju kaalu jälgi, kuid patt on sootuks ära nälgida. Tüdük vaatab lille, liiga saab roos. Ja tüdrukul meeldib, see lilleke roos. Tüdük vaatab lille, mina tüdrukut roos. Ja nulle meeldib, see lilleke roos. Tüdük vaatab lille, liiga saab roos. On tema ja mail, on kema ja mail. Aitäh, Paide! Aitäh, Prääma! Aitäh, Puhkekeskus!